Kurang dingin deh. Taruh freezer kali ya? Ngapain ngeting motor? Oh enggak, ini air minumnya kurang dingin. Tadinya pengen dimasukin ke freezer, cuma takut beku. Oh, tenang aja. Kan Samsung ada fitur power cool. Tinggal pencet fitur ini, masukkan minuman kalian, dan tinggal aja sebentar. Segampang itu? Serius? Iya dong, segampang itu. Cari produknya juga gampang, udah aku pasang di keranjang kuning ya.